Тыя, хто дае веды і жыццёвыя арыенціры тысячам хлопчыкаў і дзяўчынак Брэшчыны, нашы педагогі. Нягледзячы на складанасці мінулага навучальнага года, выкліканыя эпідсітуацыяй, дзякуючы настаўнікам, вобласці ёсць чым ганарыцца. Ліцэісты, школьнікі, гімназісты ўсё часцей становяцца пераможцамі рэспубліканскіх і міжнародных алімпіяд. А нялёгкі 2020 толькі больш загартаваў сістэму адукацыі вобласці. Мы столкнулись с достаточно сложной ситуацией. Не только мы, весь мир столкнулся с этой ситуацией. Не было прямых ответов на поставленные вопросы, не было каких-то шаблонных решений. Да не было вообще никаких решений, поверьте. Эти решения надо было решать, находить здесь и сейчас. Тем не менее, уже имея тот богатый, поверьте, богатый опыт и организационный, и практический, уже больше и больше уверенности в том, что мы преодолеем любые кризисные проявления, в том числе и которые могут случиться и в этом году. Для настаўнікаў сёння падзякі і ўзнагароды. На пачэсных месцах ветэраны педагагічнай працы. Многія з іх маюць педагагічны стаж больш за 25 гадоў. Вядома, для іх настаўніцтва больш, чым проста работа. Для меня эта работа – это значит жизнь. Потому что все основное время я провожу на работе, я посвятил себя работе, а все остальное – это дети, это физика, это все эмоции выбрасываю в школе, всю душу отдаю именно детям в школе. Это то, чем я живу. Свае вопыты, веды яны перадаюць моладзі. Сёлета навучальныя установы рэгіёна сустрэлі больш за 600 маладых спецыялістаў. Галоўная задача – замацаваць іх на першых працоўных месцах. Некаторыя з маладых кадраў таксама былі запрошаны на свята. Я молодой специалист, работаю вот с сентября, очень рада. И вы просто себе не представляете, я никогда не думала, что результативность детей, их активность, их счастливые лица будут будить меня по утрам не хуже какого-то будильника. Лепшых педагогаў узнагародзілі граматамі, лістамі падзякі і нагруднымі знакамі. А канцэртную праграму падарылі творчыя калектывы і сольныя выканаўцы горада Брэста і вобласці. Тем, что это сердце бьется для других, тем, что это сердце бьется для других. Анастасія Цыкун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».